Narok ni buskango ang tini kaisa kubui kota masawi kenarwana. O kota mana kena narok shak ni mokol muktri no romi narok mangla. O buma hanjang narok besarok no besuk sa hamzak. Aw. Narok khel khlainai di nong ni nogrogo gobang kuk bank snal no kan. O bank snal tolao thangai srapsa naisingai di. Kaisa bank snalo kaisa bank ni mangka thaino kan. O bu tam ni bagi narok kutuk kwan suk naikha. Kaisa bank bo butui tiu butui ti khake bina butui no kamana kiri jagai bo khakala bo ko sobui tong jefuru o butui ni basa khumpayo abur ko bo bin basar no belle na hamjage o basar ni maya bai bo khibu chamung no mung na harimeya bo khibi chamung no mung na thangang ke o basar no buida phai wathar pai no buida phai khogi tlang no hanai kiriwi bo bini sak ni bahan no basar no sariu Sari wi koro kotor klai phiogiro bayu. O bumang ke orono khongrang rang kalai tongorko. Aw bumani maya hamani bokishaniya. Buma khoroksha 10-12 jona bosana pushimano. O 10-12 jona bosake tangai buma khoroksan sum pushimeya. Agi ke buma kabu bosarok maiche nei. Tabu ke buma kabu bosarok maichariya nei. Aw buma jesukpano koborthung kwaithung kahamtung hamiatung. Haipono bumano takibidi. Paitago jotono hambai tomono naragano kotamano kaham nangsakhangke ani channel please subscribe te like share klein tapokti